Meil on siin võistkond Alfred, kes tegeleb infoturbe programmi haldamisega. Ja kuna tavalisel inimesel ei ole võimalik aru saada, mis asi see on, eks seda üldse vaja on, siis kutsusime kohale eksperdi. Martin Villig on Bolti kaasasutaja. Ja kuna teie tegelete ka hästi palju inimeste andmetega, siis põhimõtteliselt nüüd selle jutuajamise lõpuks peaksid sa aru saama, kas Alfredi on vaja või ei ole. Proovime. Palju sa neist praegu tead? Praktiselt mitte midagi. See on väga hea startpunkt, sest et, no, me ise oleme samas kohas umbes. Aga vaatame, mis nad ägivad siis. Boltil on hästi palju isikuandmeid, eks ole? Jah. Ja kas isikuandmete kaitsmine on Bolti jaoks oluline teema? Ma arvan, et me oleme õnneks siiani vist ainuke suurem platform, kus te ei ole andnud jalutama läinud. Väga hea, siis järgelikult te teete nii mõndagi õigesti. Kas teil on infoturbe meeskond ka? On. Tegelikult LinkedInist vaatsem ka, et on. Selge. No ma arvan, et selle põgusa vestuse põhjal ma ütleks, et tasuks edasi rääkida, et võiks nad mingi hetk meile külla kutsuda ja näiteks demo lahendust proovida. Kui suur probleem see andmete haldamine nagu üldse on? Et on see mingi päris probleem, millele nad lahendust pakuvad? See on kindlasti väga suur probleem, just see sama GDPR, ehk siis Euroopa andmekaitse regulatsioon. See on pannud ka väga karmid trahvid, kuni 20 miljonit võib ettevõtte trahvi saada, et selles mõttes seda teemat võetakse küll väga tõsiselt igas ettevõttes. Kas te nüüd töötate juba põhikohaga? Tulite oma eelmisest töökohast ära ja te tegelete nüüd 100% Alfrediga? Tundub küll nii, aga juriidiliselt päris nii ei ole.